Rex Salomon fecit templum corum instar, et exemplum Christus et Ecclesia. Penitus, nam
magistros et ministros, ne sed doctos et ex coctos in sancti spiritus. Ec ex boni Salomonis, quae rex David preparavit, fium te difficia. Nabilinis rex in sinis, vivitiri cuius viniri, tractant artificia. Nam exempte iudeisque, sic ut templum abut risque conditor ecclesia. Christe quae ancetos unis labisicetis communis tibi laus et glori.